Padatnya penduduk di Banjarmasin kada didukung dengan banyaknya akses jalan. Pemerintah Kota Banjarmasin diminta untuk memiliki wacana menambah ruas-ruas jalan karena pada waktu-waktu tertentu ada sebagian jalan di Kota Seribu Sungai ini nang macet. Sehingga pemerintah kota harus memiliki target pada tahun 2023 ini untuk menambah ruas-ruas jalan supaya mengurangi kemacetan. Jadi paling tidak ada target-target pemerintah kota di 2024 nih nanti ada penambahan-penambahan jalan. Supaya apa? Supaya mengurangi kemacetan. Contoh kita di utara, contoh di selatan, contoh di barat. Jalan lingkungan udah macet semua. Jadi harapan kita nanti di 2024 nanti jalan lingkungan ditambah, jalan-jalan yang rusak diperbaiki, dan kalau memang ada lahan-lahan yang bisa diolah jalan, jalan tembus, jalan tembus itu bisa dibuat jalan. Kalau jalannya ada diperlebar, Pak, gimana? Itu salah satu alternatif jalan diperlebar. Nah, misal contoh, klien A, klien B itu kan pinggir sungai itu kan, pinggir sungai itu paling tidak ada contoh dulu. Misalnya dari Muara Kelayan ke klien A, klien B itu 1 kilo contoh misalnya. 1 kilo contoh misalnya, ada pergantian-pergantian di sana, jalan kita perlebar. Karena sungai itu kan ditutup oleh rumah-rumah yang di pinggir sungai. Iya. Nah, jadi minimal nanti menambah jalan 1 sampai 2 meter. Itu kan masih kalau diperlebar sampai 5 meter bisa sampai diperlebar. Nah. Ya, Bapak. Contoh di Tanjung Pagar. Nah, ada jalan tambus yang ke SMP 18. Ya, SMP 18 kan. Nah, itu kan alternatif jalan tembus macet. Nah, apalagi gerilya tuh kalau sore, klien A, klien B kalau sore udah jalannya perlahan. Nah, Jakarta kecil. Tapi ada penambahan jalan yang harus kita selesaikan kan tinggal jembatan lagi tuh. Kalau itu selesai, otomatis dari Murung Raya itu ke Murung Raya mau ke Gerilya tidak perlu lagi lewat Gerilya, lewat SMP 18 tuh mau ke luar kota ke flyover. Nah, itu kan itu salah satu alternatif. Nah, maksud kita penambahan jalan itu adalah jalan-jalan tembus yang memang bisa dibeli oleh tanah yang dibeli oleh pemerintah kota. Misalnya Jalan Tatah Belayung tembus ke SMA 10. Nah, itu jalan kilometer 6 tembus ke misalnya ke Gampa. Kan itu perlu karena alternatif 5 tahun sampai 10 tahun ke depan Banjarmasin macetnya luar biasa. Berarti ada nantinya akan ada ini apa lah, penggusuran rumah lah paling Iya, iya, penggusuran termasuk pembebasan lahan. Pembebasan lahan, iya. Pembebasan rumah yang di Kelayan itu kan. Kan Kelayan itu kalau dari sungai itu kan sekitar 10 meter lebih. Ambil 3 meter aja, 3 meter, 4 meter itu lebar banget sudah. Bisa dua jalur.